The 31st official World University Games will be held soon in southwest China's Chengdu city. Many Turkish student athletes have said that they are looking forward to experiencing a high-tech universiade in China. Çin'de çok gelişmiş bir şehir ve teknolojiyi sonuna kadar kullanan bir ülke aslında. Yani göreceklerim için şaşıracağımı düşünmüyorum. Hani çok fazla teknolojik şeyler göreceğimi biliyorum, umuyorum zaten. İnşallah güzel bir deneyim olur benim için. Belki de gittiğim zaman gitmek istediğim bir yer, yemekhane olur, yarışma sahası olur, antrenman sahası olur. Buranın yerini tarif edebilecek bir robot karşıma çıkarsa şaşırmayacağımı düşünüyorum. Abdullah Takluk, 24-year-old, said he is very excited about his first trip to China and hopes to win a medal in the 3,000-meter steeplechase at the event. Ben de uzun zamandır takip ediyorum sosyal medya hesaplarında. Çok büyük bir organizasyon düzenleyecekler. Yani onun mesajını verdiler bize. Dediğiniz gibi şoförsüz araçlar bizi getirip götürecek. Yani son teknoloji sahalarda, yani her şey seferberlik ilan edilmiş yani Çin'de şu an. Çok büyük bir organizasyon yapmayı planlıyorlar. Dediğim gibi ben de ilk defa böyle büyük bir organizasyona katılacağım. Böyle üst düzey, yani teknolojinin tamamen kullanıldığı bir müsabaka olacak. Ben de merakla bekliyorum. Yani çok heyecanlıyım.